Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok tatlı, çok şirin kız çocukları için harika bir toka yapımı anlatacağım. Lastikli, küpe çiçekli saç tokası arkadaşlar. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çok hoş, çok güzel. Yine istek üzerine çalışacağım. Benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. Böyle yarım saat içinde örüp bitirebilirsiniz arkadaşlar. İp olarak elinizde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bebe yünüyle örebilirsiniz. Patik ipiyle örebilirsiniz. Böyle örüp satıyorsanız amigurumi ördüğümüz iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 renk kullanacağım. 2 renk de kullanabilirsiniz. Yaprak için hem lastiğin etrafını örmek için yeşil kullanacağım. Çiçekler için de bir krem bir de kırmızı kullanacağım. Bir de bize şöyle lastik lazım arkadaşlar. Tuhafiyelerde satılıyor. Böyle bulabilirsiniz ya da elinizde yoksa normal lastiği dikip iki ucunu birleştirip o şekilde de üzerine işleyebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Evet, tığ olarak ise 4 numara 2,50 milimetrelik tığla öreceğim. Siz elinize yatkın tığla da örebilirsiniz. Hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce yeşil ipimle bir zincir çekiyorum. Şöyle lastiğimi elime alıyorum. Etrafına sık iğne yapacağım ama elimi sıkı tutmayacağım arkadaşlar. Çok sıkı tutmayacağım. Sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. 2 aşamayla bitireceğiz arkadaşlar. İlk önce hem lastiğin etrafını hem de yuvaları yapacağız. Sonrasında da çiçekleri, ikinci aşamada da çiçekleri yapacağız. Evet, 5 tane sık iğne yaptıktan sonra 1 2 3 4 zincir çektim. Şöyle çevirdim bu şekilde. Geriye doğru 1 2 üçüncü sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Çiçeğin yuvasını yapacağız. Sonra tekrar çeviriyorum. Tığıma doladım. Bu yuvaya oluşan zincir yuvasına bir dolayıp 2 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. 2 zincir tığıma doladım. Bir trabzan daha yapıyorum. 2 zincir tığıma doladım. Bir trabzan daha yaptım. Evet, 2 zincir tığıma doladım. Bir trabzan daha yaptım. Evet, bakın yuvalarım 1 2 3 4 oldu. 4 tane yuva olduktan sonra ya da şöyle sayarsak arkadaşlar, baştaki zincirle birlikte 1 2 3 4 5 tane trabzan sayarsak 4 zincir çekeceğiz. 3 4. Sonra dibe başına dolamadan batıyorum. 5 tane yaprak yuvası yapmış oldum. Evet, dibine başına dolamadan battım. Şimdi lastiğime tekrar 5 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3, geniş tutuyorum elimi. 4 5. Arada şöyle geriye doğru çekebileyim diye arkadaşlar geniş tutuyorum. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra 4 zincir çekiyorum. Şöyle çevirip bakın bu şekilde tersini çeviriyorum. Geriye doğru 1 2 üçüncü sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Ve tekrar modelimin düzünü çevirdim. Tığıma doladım. Bu oluşan yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. 4 tane yuva yapacağız. 2 zincir, bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. Evet, bakın 4 tane yuva oldu. 1 2 3 4 yuva olduktan sonra 4 zincir çekiyorum. Ve aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Yuvayı 5'e tamamladık. Evet, bu şekilde. Görüntü bakın 1 2 3 4 5 yuvamız oldu. Sonrasında yine lastiğimize sık iğne yaparak ilerliyorum. 1 2 3 4 ve 5. Yine şöyle hafif geriye doğru alalım arkadaşlar. 4 zincir, tersini çeviriyorum. İleriye doğru 1 2 üçüncüye başına dolamadan batıyorum ve 4 zincir çekiyorum. 2 3 4. Modelimin düzünü çevirdim. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine trabzan yapıyorum. 2 zincir,
bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan. Evet, sayıyorum, bakın yuvam 1, 4 tane olduysa 1 2 3 4 tane olmuş. 4 tane olduktan sonra 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Yani bu sonuncuyu da trabzan olarak kabul etmiş oluyorum. 5 tane yuvamı tamamladım. Sonra tekrar lastiğime 5 sık iğne yapıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Evet, yine aynı işlemi yapacağım. Evet, şöyle tekrar göstereyim. 4 zincir. Tersini çeviriyorum. 1, 2, 3. sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 4 zincir. Tekrar düzünü çevirdim. 1 trabzan, 2 zincir. 1 trabzan, 2 zincir. 1 trabzan, 2 zincir, 1 trabzan. Evet, sayıyorum, bakın 1 2 3 4 tane zincir yuvası olmuş. 4 tane olunca 4 zincir çekiyorum. Dibe başına dolamadan batıyorum şöyle aynı yuvaya. Sonra yine sık iğne ile devam edeceğim. Evet, çiçeklerimizin yuvası bu şekilde olacak. Bakın beraber 4 tane yaptık. Çift sayı olacak arkadaşlar. Sizin lastiğiniz daha büyük de olabilir. Şöyle tam kapatsın, bakın bu şekilde geriye doğru alarak yapın. Ben 10 tane yapacağım. Çift sayı olacak. Tek sayı olmayacak. 11 olmayacak arkadaşlar. Çünkü iki renk kullanacağım. Mesela bir krem, bir kırmızı, o şekilde ilerleyeceğim. Tam denk gelmesi için, yan yana gelmesi için çift sayı olacak. Bu şekilde devam edelim. 10'a tamamlayacağım ben. Dediğim gibi sizinki daha fazla yuva alıyorsa o şekilde ilerlersiniz. İki renk yapacaksanız, tek renk yapacaksanız sayı önemli değil arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna, yani başladığımız yere kadar bu şekilde ilerleyelim. Böyle arada geriye doğru alalım ki şöyle lastik çok açıldığında iç kısım fazla, lastik kısmı fazla görünmesin arkadaşlar. Çok sıkı yapmaya da gerek yok. Dediğim gibi ben sadece 10 tane yapacağım. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son çiçek yuvamı yaptım. Toplamda 10 tane oldu. Beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ilmeğimi, bakın en son yaptıktan sonra sık iğne yapmadım arkadaşlar. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Şöyle ilmeğimi genişlettim. Tığımı arkadan yukarıya doğru batırıyorum aynı yuvaya. İlmeğimi aşağıya çekiyorum. Evet, şöyle görüntüsüne bakıyorum, düzgün duruyor mu? Burada şöyle sıkıştırıp bir zincir çekiyorum. İpimi birazcık uzun bırakıyorum ki saklayayım. Evet, şimdi şöyle ipim fazlasını saklayacağım. Şu arkadan bir zincir çekeceğim arkadaşlar ki tekrar yukarıya çıkmasın. Evet, şöyle yürütüp fazlasını keseceğim. Diğerini de aynı şekilde şöyle. Fazlasını kesiyorum. Evet, görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi çiçeğin yapımına geçelim. Renkli ipimi alıyorum. Evet, kırmızı ipimi aldım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Şöyle parmağımla tutuyorum arkadaşlar. Şöyle tokamı elime aldım. Şöyle ilk yuvayı arkadaşlar, şöyle herhangi bir yuvanın bir tanesinin şöyle ilk kutucuk yuvasında, şöyle şu şekilde tekrar gösteriyorum. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Parmağımla tutuyorum. İlk yuvaya girdim, fıstık yapacağım. Girdim, ilmeği aldım, doladım 1. Girdim, ilmeği aldım, doladım 2, 3, 4, 5 sardığım fıstık yapıyorum. Şöyle tek seferde kapattım. Fıstığımı yapmış oldum. Evet, dilerseniz dibe zincir çekip o şekilde başlayabilirsiniz ama böyle daha güzel duruyor diye bu şekilde başladım. Tığıma doladım. Sıradaki
yuvaya, zincir yuvasına yine tığıma 5 defa sardığım fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5 sarıyorum. Tek seferde kapattım. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5 sardım. Tek seferde kapattım. Evet, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. Tığımıza 5 defa sardığımız fıstıklar yapıyoruz. Tek seferde kapatıyoruz. Evet, 5.'yi yapıyorum. Ve kapatıyorum. İlmeğimi genişlettim. Şöyle şu şekilde tutuyorum. İlk yaptığım fıstığın tepesine tığımı batırdım arkadaşlar. İlmeğimi genişletmiştim. İlmeğimi aldım. Buradan geçirdim. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, çiçek formunu verdim. Şimdi tomurcuklarını yapacağım. Tığıma doladım. Fıstığın tepesine batmıştım. Şimdi burada iki fıstık arasındaki şu boşluğa giriyorum. Bir dolayıp 2 defa da çektim. Trabzan yapacağım ama trabzanları biraz sıkı tutalım arkadaşlar. Boyu kısa olsun. Trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Geriye doğru trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. Evet, pipirik yapmış oldum. Tığıma doladım. Bir tane fıstığın tepesine trabzan yapıyorum. Dediğim gibi sıkı tutuyorum elimi. 3 zincir. Geriye doğru trabzanın tepesine, bakın buradaki boşluğa başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. 2 fıstık arasındaki boşluğa trabzan. 3 zincir. Geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Trabzan tepesine trabzan. Ay pardon, fıstığın tepesine trabzan. 3 zincir. Geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Bir fıstık tepesine, bir iki fıstık arasına batıyoruz. Bakın, iki fıstık arasına batarak trabzan yapıyorum. 3 zincir tepesine batıyorum. Sıradaki fıstığın tepesine trabzan yapıyorum. 3 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. 3 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Sıradaki fıstığın tepesine batıyorum. 3 zincir tepesine batıyorum. Tığıma doladığım iki fıstık arasına şöyle ipimi de saklamak istiyorum burada. Başlangıç ipimi araya alarak trabzan yapıyorum. 3 zincir geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. Evet, karşımda ilk yaptığım fıstık var arkadaşlar. Fıstığın tepesine zincir yapmıştım. Zincirle yukarıya çıkmıştım sabitleyip. Şimdi o zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Evet, burada da 3 zincir çekip buraya, bakın şöyle, buraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir. Şöyle çekemedim. Evet, ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çiçeğimizi yaptık. Şimdi ipimi saklayacağım. Şöyle. Bakın, şuradaki pipirin şu arkasına batıyorum. İç taraftan. İlmeği aldım. Buradan geçirdim ipi. Sonra aşağı iniyorum. Buradan da geçiriyorum. Şöyle iyice içe ineceğim arkadaşlar ki tekrar yukarıya çıkmasın. Burada bir zincir çekeceğim. Sonra şöyle saklayacağım fıstığın arasına bu ipi. Diğerini de aynı şekilde. Evet, fazlasını kesiyorum. Evet, küpe çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Evet, ilkini yaptık. Bir kırmızı bir beyaz krem yapacağım. O yüzden krem ipimi alıyorum. Evet, krem ipimi aldım. Şöyle. Yine bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Parmağımla tutuyorum. Evet, sıradaki yuvaya bakın, ilk yuvaya
fıstık yapacağım şöyle. 1 2 aynı şekilde 3 4 5 yapıyorum. 5 sarıyorum. Tek seferde kapattım. Tığımı doladım, sıradaki yuvaya fıstık yapıyorum. Çok kolay, çok da güzel arkadaşlar. Hiç zorlanmayacaksınız eminim. Sadece lastiğin üzerine sık iğne yaparken zorlanabilirsiniz. 4 5 sarıyorum. Kapatıyorum hiç zincir çekmeden. Sıradakine fıstığımı yaptım, kapattım. İlmeğimi genişlettim. Bu şekilde tutuyorum. İlk yaptığım fıstığın tepesine bakın. İlk yaptığım fıstığın tepesi burada, ona batıyorum. İlmeği aldım. Buradan geçirdim. Şöyle 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen bu iki fıstık arasına trabzan yapıyorum. 3 zincir geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Fıstığın tepesine trabzan. 3 zincir geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. En son fıstığın tepesine batmıştım. Şimdi iki fıstık arasına trabzan, 3 zincir geriye doğru tepesine başına dolamadan batıyorum. Fıstığın tepesine trabzan, 3 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Evet, bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Sonrasını göstereceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle göstereyim üstten, bakın. Şimdi ilk yaptığım zincir var karşımda. Sonra iki fıstık arasına battım. Trabzanımı yaptım. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Burada 3 zincir çekip tekrar aynı yere batıyorduk. Şöyle aynı yere başına dolamadan batıyorum. Sonra bir zincir birazcık bırakıp kesiyorum. Evet, burası tamamdır. Yine ipimi saklayacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, sonra saklarım. Gördüğünüz gibi kırmızı krem de çok hoş, çok güzel olacak. Böyle. Evet, bu şekilde çiçeklerimizi yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi çiçekleri tamamladım. Çok hoş, çok güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şöyle ben bir de eflatun ve kremle yaptım arkadaşlar. Bu da çok hoş, çok güzel oldu. Öyle. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil, ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.